Bai, borbad detlo hela hone. Ai, nening oi-ong. Kosonsi ne pirthe kedun thekpo ma la ho. Oi, kopisi nang nang mek kejang ring lapen nang nap kili pler. Ra nang tur longle kenim sap mati ko. Nang nang chini ande lo ko Jangja, ne nening ke oi-ong lo ko. Be apa lo ko, pini Valentine's Day ne nang girlfriend nang chingtung re ma. Ba ko Jangja, mek ri yang ring aling ke arloso ajoine kali ko. Meke nang pini Valentine's Day arni ta single si. Mo penap penap dik KYF along ta single dun nangkok na puto ning ke oi ret bon pulo ka. Kali ko Jangja, ne nening oipik, ne ke borbad lo ko Jangja. Nang ongsopi dolang mati ko, ning chepo-oi re no, nang ongsopi pen KYF lang rong. Ba, ko monit ke nang ta arloso lok no ko. Nang no angkok che-ek pakar arju no ho, ne okorjang ajoine le ning chepo-oi li ko. Nang than noi to ante kopi apotsi nang ning ke oi re mati ko. Ne exam heno pin ti ko Jangja. Ne ke pining ta fail le pu ti ko Jangja. A master to ta first bench nangpilo. Lo chelangli pin mane le. Lo ke chelangpiklo ti ko Jangja. Thekpon laplo hem pen ente. Ha, exam hall along le rok roll number chelanglo, first bench nangtang loklo. Nang jongsi lo chelang van pakka pote first bench nangtang seta to-un thek nang begu. Ai ko exam along nangkelangdun a miss arje keme thektik ne dongsi nangni dunlun titi mati ko. Ne ente katherak pu mane o klemlap tok ek thedetlo exam ta. Ne ke pining ke fail elo ko Jangja, ne ke nening oi-ong. Lason aja. Nang mind si distract detlo boko pute jubu. Lalo, lalo. Nang exam aphrang phrang vo sangtar chelang ma chelangle ente. Vo sangtar chelangli ko. Ahenlo problem ke. Ili Karbi Karbak aso ke ajat asai klemkle aphrang vo sangtar chelang ningjoklo. Non ke ente ne ke kosonlo ko Jangja. Ne do ting na yak don mathari ko. Nang le do ta mathalo ko, nang kopisi kethek doi ma ko. Oi, nang chilemri. Arnivang ta kurusar aphi kedun kri bang lo ne ke kopi pima ke tam chinilaplo, he ko. To konte Jangja, eson bak abidi nangri pitha ho. Lason pute non amat vo sangtar langdun na. Nang thekpe ko. Jo, se Karbi along borwa chudun ver aphansi nang thek ma pu nang karju. Theklo ti ko. Da nang ke vo alo en amoi vo sangtar nanglangpi pu ne non amat. Da, da mo da. Oi to ko, asonte mepiklo. Ne hem vo alo ke sari hum po de. Vo alo ke thele van de, la ta kesar van tan na mo ke angsi je thune de bolo. Oh, nang lelo ko jubu. Oh, jo, vo alo si van tanlo. Oh, a-ok chomepik buku. Jo. Eta dovan ready laplo. Mesenlo ko Jangja to, vo sangtar nanglangpidun sererang onte. Ho, avo ta. Oi to, paprami mi nang ko. Chenglo nang de ente ho. Ne, arnam keme, arnam cho, arnam suri ali, pharo ali, lakh lakh, crore crore le pinon de arnam ho. Eh, jo pini jubu apran si amui si. Eh, jo bikha ke pidunji, satlang ke pidunji, lasi jakong horang pidun tha de arnam ho. Eh, jo satlang ke mesen ning pusi vo alo pen nangtum akeng rian kevang lo de arnam ho. Eh, to lasi jakong pidun no, horang pidun no, letter marks pavan no, first division pavan no de arnam ho. Eh, to tangte amen chipusin tang, apun chipusin tang, pinchar kali ja kali ne ta kuru do. Amen lake, hoi, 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 hoi. Eh, ai, betul. Ai, sa, ai, bra. Ai, ai, ai. Kita metang lo ko jubu non ne avo kethat pen vokan en lang cholu. To that non te ne mehang nanglang ding rinu. Vo that nang de ente ho. Ai ho, ai vokan mesen ning, vajat mesen ning de ho. Vokan lang nang ko angke jubu. Ar-e si bang no pote first division lo, arvi pote second division lo ko na. Ko Jangja, nening tharun it it detlo ko. Patharun bom nang, da hala vokan le lang mo da. Koson pu ne ho? Ha? Koson lo jubu, first division ma second division? Arvi ta kali, ar-e ta kali si aphu bong rok pada lo yo. He? Aphu bong rok pada? Oh, peya, uthe ko. Koson lo ko Jangja, aphu avedet ke lake. Matha nang ne, thangthe. Nang kipu ke ar-e te first division, arvi pu second division, pu non ke aphu de ko, koson lo fail tan bubu. Avo aphu avedet ateng te nang peneng neng ke. Ta samar pabon ko jubu. Hai, lason ke koson lo ne ke nang ne, nang ne, nang ne. Ajari than ta laso vo alo ok ki-up chomepik pu yo. Sala nang ne ke lapu ke tension nang e-ok kecho aphan ansi. Ipok ta deko ke ko ingchir du ke chuning ko. Angchoi ne pen loklo, vo sangtar lang ne son ne la-an chophere thu theji polu. Pasar marte, pasar marte thil makla. Oh, di na. Ai, ko jubu nang phlung rare nat ko. Pi, ne ke nang phlung lei, ko-ansi kanun po nang, konat lo kat po, nang phlung lei to. Kanoi ko-an ma kanun. Ai, jubu lak ong lo ko, choklo ho.